Nah, lanjut. Nah, sudah. Oke, positif sudah tuh. Siapa? Bandrex. Bandrex. Andre. Bandrex. Ngana dulu, karena lebih lama. Dia. Kita dulu, kita dulu, kita. Ah, iya, betul. Kalau kita lebih ke di Andre ini usil, lebih orang usil. Dari yang mau kore-kore bagian penganan, itu dia, dia tako mo dapa ambil. Kita bicara, mumpung kita muncul, itu sudah. Supaya banyak mau klaim itu. Depe orang usil, suka meng, tapi ya for fun saja sih. Cuma kadang suka kayak, aduh, cukup, iya, ada maksudnya, mau menang. Iya, ngana nih mau lagi begitu, dan maksudnya, iya. Ngana rasa, Le. Orang bikin video tuh begitu. Dong, dong, itu sebetulnya dong homo. Oke, oke. Nah, next. Pe negatif, eh. Yang ta benci, mungkin baru-baru sekarang. Kenapa? Baru kata. Iyo. Saat tong touring atau tong ke mana pun dan ta mulai lapar, mari tong makan, ta panggil. Ternyata dia OCD. Karena Fulcon biasa tidak makan. Nah. Jadi cuma kita sendiri, sulit ta mencari tempat makan, masa cuma sendiri. Wah. Ya, karena dia, ya, Fulcon mungkin mengikuti depe diet. Ah, itu no, ngana ta bilang tadi ngana pe rasa nyanda enak itu dia. Makan jo dong, nya mo makan. Ah, nah, maksudnya malas kan makan sendiri. Iya, ngana mah lebih ke malas aja kan. Iya, maksudnya itu no. OCD. Tidak. Kami mencintaimu dengan fisik apa pun. Tidak perlu OCD. Tong terima ngana apa adanya dulu, toh. Ngoni mah orang lain, nda achieve kami. Maksudnya ada yang kami deng torang. Ada, bodo amat, mau terima kita apa adanya, yang penting itu perempuan gitu, yang mau terima kita apa adanya. Nah, sini nda pernah soal perempuan. Ah, iya. Lebih ke kesehatan berarti. Kesehatan dan baju. Kita pe baju ada banyak so nya pas. Ya, karena kan memang orangnya style dang toh. Itu saja. Cuma pas dia, karena dia nda ja makang, aduh, nda tenang, kita mau makang ini. Iya. Oke, terus Anda, Bapak Felix? Kalau kita, Andre itu, ah, ini kita dapa inga. Andre ini, dia ini sosok yang kalau dibilang di antara torang, depe skill mendekati cewek itu di atas rata-rata di antara torang. Nah, salah satu depe jurus yang paling kita benci adalah begini, contoh. Ah, seru ini. Let's see it, let's see it, let's see it. Kita pernah dapa riki kok masalah itu. Maksudnya kita deng Valen. Dapa riki. Iya, jadi begini. Kenapa? Ngana masih ingat? Kalo cewek gaga, kalo cewek gaga di kampus, Andre jaga pake, Andre kwa begini toh. Pake nama. Kata nama gitu dong. Kenapa? Contoh, Vero, Vero semua. Kayak begitu contoh dong. Bukan cewek gaga. Masalahnya ngana dulu. Masalahnya kadang aja pake nama. Aja pake nama, coy. Itu kan yang ada hubungan dekat. Maksudnya orang pertemanan. Woi, dudu. Tidak usah ada pembelaan begitu. Itu maksudnya, kalau ngana mau bikin sama, harusnya sama aja tuh, maksudnya, begitu dong, toh. Pak Vero kan pake nama, serta ngana kok jangan. Begitu, ngana begitu deh. Entah itu ngana sadar nyanda ya. Itu tahu. Cuman kan jaga terkira begitu. Oh, berarti Andre, ada pe, memang sekarang begini, cewek tuh kalau sudah dekat, kan. Vero, Vero makan apa, nah, gitu. Jangan Vero, siapa? Vero jo lah. Sudah, coba dari tadi lah. Vero, Vero makan apa? Udah pasti perempuan, ih, my care sekali, begitu dah. Kemungkinan untuk mau dekat lebih banyak tuh begitu. Meskipun kan cuma teman kan dari dia. Nah, kalau gitu itu memang murni teman. Tidak ada embel-embel. Iya, cuman ada terlihat perbedaan sih. Tidak usah, tidak usah, jujur aja lah, jujur aja, begitu. Berarti so bisa ke yang baik sekarang kan sudah so tiga, tiga usil, Bang Andre, Bapangge, baru terus sekarang baru Oh iya, betul, depe baik. Dari mana? Baik. Hal baiknya si Bundrex. Dia sebenarnya memperlakukan orang kalau ngoni dekat dengan dia sama, antara lelaki dan perempuan. Kalau so dekat, Oh, ini so klarifikasi ini sebagai, iya, maksudnya ada depe bagus ini, ternyata ada depe bagus, betul. Iya, betul. Apa yang Nemat bilang tadi pa perempuan yang tidak bisa dipungkiri, memang so seperti itu depe sifat. Oke, oke. Care, care yang tinggi. Saat ngoni berteman dengan dia, walaupun ngoni lelaki juga, dia akan membantu. Dia akan memperlakukan sama dengan ngoni perempuan kan, kalau ngoni lelaki. Cuma perempuan kan nggak mungkin ya, Daniel. Iya. Daniel so makan kan nggak mungkin. Kalau pa lelaki juga. Daniel, Daniel nggak mungkin dia mau menerapkan hal itu kan, ada beda, bro etiknya beda. Maksudnya kalau lelaki pa perempuan memperlakukan, oh, berarti maksudnya dong menghormati dan menghargai. Nah, betul, betul. Dia memperlakukan juga sama, sama, membantu juga. Dan Bundrex sudah membantu dalam apa, ortu lagi sakit, disumbangkan dua kali dah. Oh, iya, iya. Terima kasih. Menyumbangkan. Sama lagi depe itunya setengah-setengah dah. Menyumbangkan, iya. Maksudnya, nda mengukur apa dang, nda biar so lala apa, tetap tidak memilih-milih. Iya, begitu tidak memilih-milih. Dan itu sangat jarang maksudnya. Bun Rex adalah orang yang paling sering mentraktir temannya. Iya. Membelikan minum. Hampir setiap tong keluar pasti yang membelikan kopi ataupun air minum adalah si Bun Rex. Dan iya, sama. Kalau itu so mengenai materi kok begitu. Nah, walaupun di samping depe kekurangan, maksudnya itu dia masih memberi pa torang. Iya, iya. Padahal maksudnya torang ada betul juga sih, maksudnya mau lebih deng nyanda kan torang yang tahu juga. Iya. Betul. Saya terharu begitu, Andre. Biasa aja. Biasa ini kok. Walaupun kebutuhan konten kok, Andre. Dia kasih es krim ya, biar torang cuma teh kotak kan tetap senang juga. Iya, tetap. Minum dingin, gratis kok. Iya. Tuh, tetap. Bun Rex selalu mentraktir, betul. Oke. Di KKN selalu memberikan sandwich es krim. Apa? Iya, tuh. Iya, ini KKN di mana, tuh? Soalnya ada tuh es krim sandwich. Dan kemudian memberikan sandwich es krim pagi. Oke. Terima kasih, Bunda. Kalau kita Andre ini, ya, umur berapa sekarang, Andre? 22. Serius ini, kita tanya. 22. Masa lu? Berapa dia umur? Semua 28 kan tahun. Semua 28 toh. Saya nggak percaya kita. Jadi kalau Andre kok, kalau kita lihat dari torang semua batamang, yang ada karakter kepemimpinan tuh ini satu ini. Begitu dang. Dari Kenapa mengatakan hal seperti itu? Karena begini, Andre itu dia bisa, itu kita bilang Andre ini fleksibel juga. Dia bisa kayak bagaimana ya? Dia kalau baku sedu deng Falcon, baku sedu deng orang yang untuk konyol-konyolan, dia boleh jadi. Mar di satu sisi Andre ini bisa jadi orang yang wise begitu dang. Depe cara, depe tutur kata. Ngana bisa ini, Andre, ngana bisa apa ya? Kalau di, itu salah satu karakter yang dimiliki pemimpin itu bisa apa kote, apa depe istilah ya? Kayak bisa Oh, menempatkan diri gitu. Bukan, bukan, bukan menempatkan diri. Apa kote depe istilah kalau di, bisa Panjo ini. Dapat tuh semua terbang lama sekali. Ini bisa apa kote? Depe bahasa diplomatik begitu. Kayak contoh begini, mempengaruhi dang. Itu, mempengaruhi dalam artian begini. Ngana dengan ngana pe kata-kata, ngana bisa tahan, bukan tahan, kayak depe istilah bagaimana ya? Susah kok mau bahasakan ini, selama nyanda ikut organisasi, jadi kita lupa di bahasa. Jadi rupa ngana bacerita deng orang bisa bikin orang tenang begitu dang, bisa bikin orang tenang, bisa bikin orang berpikir jernih begitu dang. Di saat orang kalut begitu dang, dengan hadirnya ngana, ngana bisa menenangkan dorang begitu, mau perempuan mau laki-laki. Jadi maksudnya, ngana kan juga kan banyak cewek. Maksudnya ngana bukan banyak cewek, maksudnya ngana kategori laki-laki yang gampang dicintai perempuan begitu dang. Nah, itu salah satu kemampuan, ngana pe kemampuan, depe efek lain ke arah sana begitu dang. Cuman kalau ngana memakai itu untuk mendidik orang, contoh mendidik orang, apa, ngana ingin teman berkembang, ngana skill itu ngana bisa pake for dorang begitu. Makanya kita bilang ada aura pemimpin Itu no tadi kita bilang, perempuan sama yang diterapkan ke pada pe tamang juga. Iya, iya, begitu dang. Begitu, begitu. Itu depe inti. Depe inti. Jadi intinya ngana fleksibel dang, begitu. Oh, dengan ini, Andre ini sebenarnya yang kita tahu, yang kita tahu, yang kita tahu depe orang ini setia. Begitu dang. Kita belum pernah, kita nintau di belakang-belakang, mar selama berteman deng dia, dia orang yang mengangkat, menjunjung tinggi depe maitua begitu dang. Dia mungkin dekat dengan banyak perempuan, cuman untuk menetap di satu hati cuman tu depe maitua itu no, begitu dang. Karena mungkin ada karunia konseling juga mungkin ngana. Jadi banyak, mar nyanda, betul, orang kalau terbiasa mengajak orang ke jalan yang baik, entah kenapa, ketika ada orang masalah, kong rupa torang batamang begitu, ada masalah, entah kenapa tu tamang itu pasti mo lari pa ngana. Entah bagaimana depe, kita nintau, kadang kita jaga merasakan itu lagi. Tiba-tiba ada tamang yang ngana cuma ajak bajalan, tiba-tiba ada momen ngana bisa bacerita deep talk begitu dang. Kayak rupa torang lalu itu begitu dang. Itu entah kenapa jadi begitu pasti. Mungkin dari pa ngana ada jalan keluar yang bisa diambil di depe hidup. Sekarang Gilby. Gilby. Ini Gilby ini kita aja dulu. Langsung, langsung. Iya, iya, iya. Jadi gini-gini tuh bridging ke yang tidak menyenangkan. Gini-gini ini. Hah? Lah, Gilby. Dia nanti bridging ke Gilby ini, ya, pasti buruk ini. Dia langsung. Ini sekali Gilby, langsung naik sekali. Ya, nggak, maksudnya Gilby ini ada kwa Gilby ini. Kita teringat satu hal dari Gilby, entah itu makanya kita pernah bahas deng Gilby di introvert ini. Oh, oke, oke. Entah mungkin karena ngana masih muda, atau waktu itu ngana belum berpikir sama deng sekarang, karena kan so kerja atau ini. Iya, iya. Jadi Gilby itu ada depe masa introvert, kita rasa pada masa-masa itu introvertnya masih, jadi dia kayak macam punya jinchuriki dalam depe tubuh dang. Dia belum bisa mengontrol dia pe jujur kayak itu. Oke, oke, misalnya seperti apa? Gimana? Jadi kadang-kadang mungkin kita nda tahu ngana normal, ngana bersikap itu karena ngana merasa normal atau memang ngana rasa itu tidak normal di sosial dan mereka ngana beking begitu. Depe contoh kayak begini. Jadi lu kok ketawa. Apa kote? Ngana masih ingat ngana bikin videonya? Ah, iya, ngana ingat tuh? Iya, iya. Ngana bayangkan nih, dia lebih bajalan deng kita, coy. Dia pake depe topinya itu dia. Oh, iya, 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 iya. Ya, dia ke kampus. Kong dia bilang begini, "Lix, batamang nang kita mo tunggu oto." Ngana tau tunggu oto di mana? Di Freshmart. Kong dia bajalan dari kampus ke sini, pake depe topi itu. Mau bayangkan itu. Iya, masih ada dong. Masih ada topi itu. Itu pada saat itu kita bilang, "Lix, bukan tonyo batamang, Lix." Masih gue itu malu sekali, gue. Malu sekali, Lix, itu. Cuman karena kita nyanda, kita mesti berdiri untuk ta pe tamang. Kita mau tertekan dalam-dalam. Batunggu oto gini, batunggu oto torang. Bajalang, batunggu oto. Mari kita bikin santai, bercerita apa begitu dan begitu. Kita Kayaknya itu momen-momen waktu masih belum terlalu baku dekat. Maksudnya kembali ke poin tadi, maksudnya kalau ngananya ada perasaannya ya. Oh iya, baru-baru, baru-baru itu. Baru-baru. Kita ini lebih ke kita sih, nggak? Kita sadar diri, hey, Bix, sadar diri. Oh, jadi dola oto, temen oto gimana? Begini, ngana pakainya itu sebenarnya dan kalau torang mo telaah, itu sih itu masalah kepercayaan diri kok tuh. Maksudnya begini, kita nyanda masalah dengan itu karena ya banyak juga artis-artis begitu, coy. Dong pe diri nyanda begitu, dibikin jadi begitu. Karena pada saat itu kan ngana tenar juga pada saat itu. Nyanda, ngana pe masa kemasan itu, coy. Komik Bix. Iyo, komik Bix, ngana pe YouTube itu. Oke, ngana pe YouTube itu kan sempat, itu kan naik sekali ngana pe itu sampe ngana pe nya dong posting di Dagelan ID kok. Oh, oke, oke, oke. Sampe di pusat itu, apa, di Jakarta lah. Pusat. Pusat juga. Pas biasa pemerintahan aja. Tuh, jadi kok pusat. Iya, biasa ini kok aturan dari pusat, biasa orang begitu, jadi tak ikut. Nah, pada saat itu memang kan ini jaga jalan-jalan di kampus, ya nggak tahu kita pe pergaulan kan sampe senior tahun 93, 98. Kan dia jaga lihat, Pak, dia jaga lewat-lewat tuh. Kong karena dong tahu kita baku bawa, nih Rolling Devil ini kan terkenal di angkatan-angkatan tua karena dong binci pa torang tuh. Oke. Jadi dong jaga bilang, "Lis, ngana pe tamang sana itu rupa gila-gila studi itu." Jadi kita di kampus pake-pake begitu, iya, malus tuh itu gitu. Aduh. Kita kata sebagai Gilby pe tamang, kita bilang, "Ih, nyanda, biar akang juga tuh. Maksudnya kalau dia malu kan dia malu, bukan ngoni tuh," begitu kan. Kong nya suka ya nya suka aja begitu kan. Begitu. Cuman memang kita akui, Bix, kita malu sungguh. Oke, oke. Kita masih ingat hari itu tuh, kita bilang gitu. Maafkan sih. Aduh, Bix pada jinchurikinya itu. Ngana pe kisah-kisah jinchuriki masih menguasai pa ngana itu tuh. Aduh. Oh, dari satu lagi, kote. Ditambah-tambah, ya? Iya, iya, dia ini setiap kita datang di depe rumah sini, belum pernah dia sediakan minuman pa kita. Seumur hidup, eh, kita kapan kita datang itu? Kita datang itu, kita kaget gara-gara kiapa, kote? Nggak tahu. Ini meja di sini, coy. Dia datang, so bawa makang. So lengkap. Kita bilang pa dia begini, "Bix, seumur umur kita datang di rumah baru ini ngana layani." Dia bawa makang gitu, kita Oke, jadi kita mau bilang kita di balik kita itu. Jadi ketika ngana bilang tu dia, pada momen itu juga nih kita depe, apa, tapi main, "Eh, bawa ngana pe tamu dulu, kasi akang ini, ada ini tuh, bawa ke dorang." Jadi dorang yang bilang, bukan kita. Dorang yang bilang. Oh, ngana pe, mami, makasih ya. Ah, dorang yang bilang, bukan kita. Jadi klarifikasi memang saya Memang, oh, berarti ngana masih, iya, berarti ngana pe introvert masih ada aura-aura jinchuriki, Bang. Dia klarifikasi tadi, jadi mungkin saking jarangnya. Jinchuriki kita tahu. Hah? Pa Naruto no pe Kyuubi dah. Sembilan, iya, di dalam. Bikin aja jadi lain sekali Naruto yang begitu. Oh, iya. Jinchuriki jadi jahat, jadi lain sekali. Inner demon. Kan waktu dia jadi jinchuriki kan dia bisa kontrol, dia hajar semua, dia pe guru, dia pe apa, dia bantai. Banyak sekali Uchiha pa torang ini. Iya, torang ini kan semua shinobi. Lanjut, ya. Nah, jadi kita mau bilang jadi itu, maksudnya kita itu saking Terasa di akhir. Di akhir, karena belum ada. Ini sabar, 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 sabar. Iya, iya, betul. Jadi maksudnya itu dang, saking supaya kan mereka masih ingat tuh apa tuh, cuma kalau saya kalau semua pindah ke ngoni, semua banyak tambah klarifikasi dang. Iya, lebih Ini lebih ke kayak maksudnya nanti di akhir jadi torang komentari apa yang kita mau komentari. Iya, jadi maksud itu no, kembali ke poin yang video sebelumnya tentang introvert dan segala macam. Jadi zaman saking kita pe introvert ke dia, kita pe sifat jinchuriki segala macam itu, kita jarang dapat tamang tuh. Jadi jarang ada tamang datang ke rumah. Jadi I don't know how to act dan kita tahu bicara apa hal. Oh, betul, betul. Masuk akal, masuk akal. Jadi yang biasa hal itu terjadi. Iya, betul, betul. Masuk akal sih itu. Karena ngana belum terbiasa bagaimana caranya layani pa tamang, karena memang karena ngana pe introvert, ngana ya ngana sedikit tamang. Jadi ketika tamang-tamang datang pun ngana minta cara bertingkah normalnya orang bagaimana begitu. Oke, lanjut ke poin mana? Oke. Deko. Siapa? Deko. Gilby dulu. Gilby. Eh, siapa? Ngana mau bilang atau? Deko, Deko. Gilby. hal yang buruk atau hal yang membuat ta pastiu pa Gilby mungkin Pakai topi yang panjang. Kalau tadi yang pendek, ini yang panjang. Lebih ke ini, apa, tingkat egois masih tinggi. Oke. Iya, iya, iya. Iya. Pernah beberapa kali membuat project, ingin membuat project, Iya, iya. sebuah band. Oh. Iya. Oh, kita lupa bilang, minta tolong pa Gilby. Bix, minta tolong sekali, Bix. Hanya untuk ini, Pak. For fun saja. Namun Gilby iyakan. Namun sudah di pertengahan jalan ya, mungkin karena depe kreativitas dan ingin Dia rubah. Membangun, iya. Maksudnya ini kan idealisnya kita, Iya. Oke, oke, oke. Gilby ingin masuk, itu maksud ya, masuk. Oh, jadi kita mengerti. Nah, itu baku sambar sih itu. Iya. Maksudnya membantu. Keinginan dia membantu dulu. Makanya saya bilang baku sambar itu. Kita yang egois. Langsung. Sabar, sabar. Kasih kelar dulu, kita kan mau lupa. Kasih kelar dulu, kasih kelar dulu. Kita mau lupa. Maksudnya, itu no, karena mungkin depe kreativitas yang sudah sangat tinggi, ingin membuat orang lain pe. Iya, ada dia pikir-pikir. Bukan maksudnya kita mau, maksudnya ini kan so sangat melibatkan orang lain yang so briefing, oh, orang mau bikin begini, bikin begini, dan bikin begini. Nah, gitu. Apa ini? Maksudnya bikin apa? Band dang, terlalu. Oh, nggak ada teman-teman band, mau datang orang lain dang, iyo. Mau datang kamari, mau minta tolong pa Gilby. Iyo, sama-sama tuh orang. Tapi Gilby mau rubah. Iyo. Sama deng ngana bikin kopi dang, dia suka cuma pake gula, Gilby suka pake susu. Oh, begitu dang. Jadi akhirnya ngana suka tuh. Dan iyo, depe idealisme dia mau tuangkan. Nah, itu kan torang so briefing dengan orang-orang yang kita nak bilang pa dia, oh, seperti ini. Dorang kan tuh, kalian mau menjaga depe perasaan. Oh, ngana takutnya bukan baku tasala dia, malah baku tasala dorang begitu. Maksudnya nanti ya, iya itu no depe, maksudnya depe tingkat egois yang tinggi dan itu terjadi juga di kuliah. Iya. Maksudnya dulu kalau torang mau ke mana-mana, pasti tong prioritaskan, oh, Bix, napa tong mo ka bengkel apa nih? Tong antar duluan, no, ka Gilby dang, supaya pulang. Maksudnya, torang, karena tong tahu, ya, dia nda mungkin suka mau menunggu. Iya. Ya, sebaliknya kalau misalnya torang membutuhkan sesuatu dang, nah, Gilby mungkin lupa, maksudnya mau prioritaskan itu pa torang. Maksudnya, Oh, iya, iya, Gilby nda memikirkan pa torang, maksudnya orang lain dia pikir pa Gilby. Iya, torang emar. Kembali lagi introvert, jinchuriki-nya karena itu masih aktif pada saat itu, guys. Kalau misalnya lapar lah, biar deng tong suka mau makan sesuatu, Oh, iya, kita ingat kalau misalnya barica, dia bisa sembarang makan di situ. Tong ja pikir di situ. Lain kali Gilby ya mungkin Dia rasa lupa, torang petarung, segala macam tong boleh makan, jadi fine-fine aja. Lupa aja melihat orang lain, ya, mungkin seperti itu. Nah, ngana? Nah, kalau dari kita mungkin ya hampir-hampir mirip sih, cuman ya kita sambung sedikit tentang depe soal prioritas. Maksudnya begini, torang kan batamang memang kan tuh karena torang batamang banyak karakter toh dalam torang pe batamang. Jadi bagaimana tong mo se satu tu masing-masing karakter itu susah. Susah lah, pasti, pasti. Itu sangat-sangat berat. Apalagi ada karakter yang mungkin bahkan dang dia nyanda, nda biasa deng karakter lain begitu dang. Nah, itu pasti baku introvert memang begitu, toh, kan? Dia nda biasa deng karakter lain. Kalau rupa kita, kita bisa dengan karakter siapapun begitu dang. Mungkin ada beberapa, begitu dang. Ada beberapa orang yang nda bisa. Nah, contoh mau sambung soal depe itu, bahkan kita dulu ada acara waktu itu, acara apa ya? Acara kelulusan kalau nda salah. Iya. Kita sampe biking satu menu ayam goreng waktu itu cuman for dia. Serius. Karena kita pikir, ngana rasa mix torang pe care pa ngana ini. Karena kita Ricky bilang, nah, ada tu ayam satu yang satu pan, bayangkan satu pan stove, kita bilang, "Jangan pake rica," karena ada ta pe tamang satu nda bisa makan pedis. Bayangkan sampe kita bikin begitu dang. Ngeri nggak teman-teman pe care pa ngana. Nah, mar mungkin dia nda mengerti dang. Pangeran, bro. Nah, maksudnya bukan soal yang dia yang paling torang prioritas dang. Cuman ada no momen torang baku ingat. Ada juga kalau Deko lapar, ya paling dia yang torang rupa itu. Torang bajalang tetap, so lapar. Ngoni cerita singkat ada ban pica di Pineleng, ngoni berapa motor de pigi? Samua. Sampe ngoni meninggalkan ngoni pe kuliah. Torang bolos kelas waktu itu. Mar memang begitu, torang. Oh, kita lupa bilang bangsat, kiapa ngoni pa kita, ngoni pernah begitu? Karena ngana yang menghilang sendiri. Kita pe salah itu, teman. Torang selalu mencari pa ngana semuanya, Dems. Mar ngana yang nda pernah membuka pa torang waktu itu. Bukan. Lanjut. Iya, iya. Nah, itu jadi Felix lagi saya nanti kata gitu. Lanjut. Nah. Kita menghilang tanpa mengucapkan selamat tinggal. Nah, jadi, iya, betul. Jadi bilang tuh, anti, betul. Sebenarnya ada, cuma mesti gali dan mesti gali, iya. Nggak apa-apa, kan tong tambah-tambah. Iya, bilang lanjut. Nah, jadi ada beberapa karakter lagi dulu. Soal depe, mungkin dia itu stok, jadi dia belum biasa dengan karakter orang lain. Makanya ketika dia ndak tahu how to act dang ketika deng tu orang itu atau dengan orang yang bahkan lebih banyak lagi. Dia Sabar, ta ini, ta potong dulu. Disclaimer, kalau ngoni mo tahu depe akar cerita, ngoni bawa ini tu introvert. Nah, lanjut. Begitu dang. Jadi dia ndak tahu dang, mungkin kalau cuman satu dua orang dia masih bisa, oh, dia bisa apa? Handle. Handle dang, bukan handle sih, maksudnya dia bisa Mau adaptasi. Adaptasi lah, dia bisa adaptasi. Ma kalau ini kan torang satu karakter yang bahkan semua beda-beda. Beda-beda. Dan ada sedikit info, torang Rolling Devil itu rata-rata anak broken home sebenarnya. Iya, rata-rata broken home torang. Jadi mungkin itu satu yang bikin torang satu, yang maksudnya takumpul Gara-gara itu. Paling kuat itu dang. Cuman kan broken home itu ya torang pe depe kembali lagi ngana bilang output, outputnya kan beda-beda. Iya. Kita jadi bagaimana? Berbeda, tergantung lingkungan, tergantung Gilby jadi gimana, Deko jadi gimana, begitu dang. Jadi mungkin pa dia ya begitu no dia. Nah, ada juga yang paling kita benci waktu itu. Bukan main ada pe kata pengantar pe panjang ini baru depe poin. Depe masalah. Ya, kita mulai dulu dang. Iya, oh, dia pe apa? Jadi dang mau bahas depe. Jadi waktu itu kalau ndak salah torang mau pulang dari mall Megamas. Motor cuma satu waktu itu, kalau ndak salah. Waktu itu tuh cuma deng Deko, ada bawa motor cuma kita pe motor atau Deko pe motor. Mar ada deng Gilby waktu itu toh. Jadi Pangeran lagi. Ada, ada. Beban, ada bilang beban. Beban, iya. Kalau beban, selama tong se tinggal. Iya. Kira-kira itu beban, so. Lanjut, lanjut, so mo lupa dia. Nah, jadi begitu dang. Ada Gilby, ada Gilby toh. Saking kita katu pikir, ada Gilby katu. Begini jo, tong pulang jo. Dia langsung tiba-tiba begini, bajalang jo, kata bilang. Masa om bajalang, pende jo mo bajalang. Cuma ngana kong tong mo bale pa dolo oto. Iya. Nah, ini maksudnya kita tak kemarin sebelum mau potong. Tuh, nah, tuh, itu sedikit tunggu dulu, tunggu dulu. Kan so mo lupa. Ha, kok begitu toh? Kita yang bikin so mo lupa deh. Tunggu tuh. Akhirnya kita langsung punya ide, Bix, begini jo. Tong pesan apa dang, oto online waktu itu, kita riki bikin dua titik. Jadi antar dulu pa dia, baru torang bale. Karena waktu itu motor cuma satu, kong parkir di, so lupa parkir di mana kata dia. So lupa lah. Antara ada parkir pa kita atau ada parkir di Megamas, antara itu. Jadi ada dua titik itu, antara mo bale ka Megamas atau pi pa kita pe rumah, ta so lupa waktu itu. Cuman pas kita pe pesan, oto pe sampe. Gilby pigi. Cuman lantaran waktu itu tu oto ada parkir di jalang besar yang agak mungkin musti cepat mo nae dang. Jadi kita deng dia langsung pas di belakang, langsung nae di belakang. Oh, tasisa muka. Tasisa tempat duduk muka. Dia nda mau mo dudu di muka. Kita nda tahu dia ada masalah. Ngana ada masalah itu, Om, atau ya, kita nda tahu dia masalah di apa dan tu. Dia nda mau. Dan akhirnya kita bajalang, kang. Nah, jadi itu. Jadi ngana waktu itu dang, riki tu om begini. Coba ini mo jadi nae atau? Torang ada begini, Bix, yo Bix, yo Bix. Lu kan mau di muka. Itu rupa parampuang busu dah waktu itu. Iya, iya, iya. Bix, ini jo Bix. Terakhir. Orang lain, sebetulnya homo. Orang jadi homo, men. Jadi kita so kaluar, kita kaluar biar jo kita di muka. Kita bapinda begini, biar jo kita dadah. Dia pigi. Iya, jinchuriki itu kayaknya. Iya, jinchuriki. Iya, kayaknya. Inner demon. Kita mau ingat dan dulu banyak begitu gitu. Kita begini. Kok maksudnya apa depe faedah kita dapa pesan ini oto ini? Kalau dia nda ada. Kalau dia nda ada, dang. Terpaksa torang hampa, no? So pesan. Iya. Jadi perjalanan langsung juga ke titik kedua. Kita bayar dua titik, bayangkan waktu itu. Waduh, dan pas sampe di tempat itu, dang. Dengan polosnya dia balas, "Eh, masih mo kongko?" Coba. Oh, enggak, Andre pe rumah, iya. Ah, masih mo bakumpul mo ni? Padahal masih pulang, gitu. Padahal maksudnya, kalau sudah dari awal sama-sama. Tarik sampai cincin gitu. Kalau torang awal sama-sama, so ya normal, iya, gitu dang. Itu masih baru-baru tuh, so. Belum lama itu, belum lama, tahun lalu kah, berapa tahun lalu? Bahkan masih ada, masih ada, masih ada. Kita bingung, kita masalah apa. Sejak lupa dengan orang lain. Banyak hal lah yang torang bikin, bukan cuma for dia sih. Karena mungkin ini juga kayaknya pengalaman for torang. Maksudnya di antara tong pe teman, kita baru tahu maksudnya ada tamang, oh, begini kote kalau cara menservis teman introvert begini, begitu dang. Begini, karena kan selama ini kan torang ini, karena introvert itu ya ketahuan kalau ngana nyanda dari ngoni yang mengaku begitu dang. Bahkan orang kalau rupa orang introvert itu, kalau torang nintau dia introvert, dia bikin sesuatu, kalau kita itu so gabungan ramuan yang terlalu banyak. Ada orang introvert, mar dia jago bergaul. Kita so introvert kong nda biasa bergaul. Jadi semakin kacau dong gitu. Oh, bisa jadi, bisa jadi. Ada orang introvert, mar dia tahu dong menempati batas-batasnya bagaimana supaya rupa itu dong. Ada yang introvert yang dia nda mungkin mau bertindak rupa perempuan busuk begitu. Jadi itu saking pe yang bergaul dong, sudah pertama mungkin, mungkin. Begini, karena bikin lebih, tambah poinnya dia bilang kita lebih egois dan segala macam. Menyatu semua. Atau mungkin begini, karena kita, iyo, dari ngana bilang kita baru sadar, karena ada orang tidak introvert juga, kong dia nintau bergaul, dia bisa jadi aneh. Begitu dong. Apalagi ini memang double kill sih, coy. Iya, so introvert kong nintau bergaul. Salah satu Francois itu, Frana. Iya, dia nya introvert. Dia nyanda, Frana dia pe nama. Iya. Dia nyanda vibes sama ini tuh tahu. Iya. Dia nyanda introvert. Kita mau coba, nintau bergaul. Kita mau coba pikir ke tuh. Jadi, mar kita masih belum yakin sih kita pe Jinchuriki itu seperti apa. Tapi yang kita ingat, sempat kita ingat, jadi itu masa-masa di mana so mulai bakalae deng introvert, kita so mulai ja merasa beban dang. Beban. Oh, begitu. Jadi, tuh kita ja makang pedis, kita nintau bawa motor, itu so beban sama pa kita. Rasa-rasa di pergaulan itu yang beban dang. Makanya kita ingat ada momen-momen banyak tuh kita mulai ja bapikir sandiri tentang mo antar, tentang tau ribet kata ngana, motor cuma satu, mo antar kan ingin membantu. Iyo, tau. Iya, cuman maksudnya dari dia, dari tapi yang kita sebenarnya lihat dari perspektif yang lagi bertarung di depe otak dang kita pada saat beban itu dang. Jadi supaya kita mau tanya mau ada menjadi beban, ya udah kita jalan gitu. Oh, ini gitu, ini depe, ini kita baru tahu depe akar cari baru nyambung ini. Ternyata di depe otak ini sementara bertarung. Oh, kita kalau begini beban tuh. Jadi kita pulang sendiri. Gitu. Mar di sisi lain, ngoni enak begitu. Dia ngoni enak berarti kiapa dia pigi ini. Begitu dang. Jadi gitu dang. Aneh ini, padahal sebenarnya dia berusaha, ini kan miscommunication begitu dang. Iya, iya. Makanya ya kembali lagi sama yang kita bilang tadi, kalau memang beban dari awal torang nda sama-sama. Iya, begitu dang. Sama yang ngana ada, ngana mau membangun hubungan dengan so tau beban dari awal, bikin apa ngana mau membangun tuh? Iya, langsung setting. Ah, iya. Saja. Iya, betul. Karena pada saat itu kan dia nyanda untung nda peduli. Cuman maksudnya kalau dia berpikir begitu, pa torang. Iya. Pikir begitu waktu itu. Iya. Karena torang kan pikir itu torang batamang sama. Jadi bukan cuma soal dia spesial, masing-masing lei torang ada masing-masing. Kan? Kebawelan sendiri. Ah, ada lah begitu dia lapar bagaimana, ngana deng perempuan, maksudnya Nah, lanjut. Lanjut. Harus mau 1 jam. Pokoknya depe inti itu. Ah, bagus lah ini, ada ini video ini ternyata akhirnya sedikit, bukan sedikit, lumayan banyak terbuka. Membenarkan, ya, maksudnya meluruskan semua cerita. Hal baik. Ah, ini kan saya tadi kan semua antara torang toh ini toh. Hal baik dulu. Oh, iya, hal baik. Hal baik. Maaf. Karena dari tadi suka terus, kan. Sama dengan hal buruk. Kita lupa, dia so tua. Mau hilang kita di otak ini tuh. Belum hal baik. Film ini lebih bagus satu. Dia ini, kalau di dulu kan torang, kalau di masalah karena kita deng dia suka bikin konten. Nah, Gelby ini kalau bikin konten, biasa orang tuh begini, "Eh, ngana bikin depe ini, ngana bikin depe skrip ya, apa segala macam, eh, ngana siapkan depe ini." Kadang-kadang orang berpikir begini. Kadang-kadang orang berpikir begini, "Ah, ini semua kita ini, seolah-olah begini." Mar kalau Gelby nyanda, dia memang siapkan semua, entah memang itu depe dunia atau dia suka begitu dang. Dia siapkan semua, depe tamang-tamang cuma datang, langsung, "Ngana begini, ngana begini," dia yang edit apa yang, jadi kayak macam contoh orang-orang yang tidak mau berkarya jadi suka berkarya gara-gara ada Gelby. Jadi kan dia nya dapa depe susah begitu dang. Mau bikin lagu, ayo bikin lagu begini, begini, ngana bikin ini, bikin ini, datang. Bikin video begini, begini. Akhirnya kan ngoni kan sempat terkenal toh, begitu dang. Karena konsistennya Gelby kita rasa begitu. Itu otak dang, Pak. Iya, dia yang konsisten. Coba kalau Gelby yang malas. Man behind. Ngoni bikin apa begitu dang? Maksudnya bukan menemui dunia juga pada saat itu. Betul, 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 betul. Siap, siap. Ngoni juga sempat di kita pe tamang-tamang pemabuk saja, ngoni pe video terkenal. Begitu dang. Nah, kita mau masuk, mar ada sedikit tabahas depe negatif dah. Iya. Jadi intro dulu. Jadi memang depe orang kita akui sangat kreatif. Depe itu mungkin yang sangat-sangat membangun for torang. Sama yang bilang tadi, yang torang dimanjakan sebenarnya. Jadi mungkin lantaran Iya, dimanjakan, dalam membuat konten. Ah, dalam membuat konten. Jadi enak sekali ngoni kan, mau datang, depe begitu dah. Cuman ada depe negatif, ketika depe ide tidak diterima. Oke, oke. Jadi mau menang, nah, itu udah. Iya. Pante, itu. Pasti pante. Ah, betul. Inner demon, inner demon. Kenapa kita mau bahas itu? Karena itu kita yang bawa oto. Iya, iya, iya. Kenapa serius sekali? Bawa oto 2 jam lebih, sampe cuma 3 menit pulang. Kan torang nda masuk kelas deh itu. Iya. Torang bolos. Di Pante Pal. Torang bolos. Cuman bolos. Apa itu, maksudnya apa? Depe ini torang mau bikin, torang mau, waktu itu mau, dia mau bikin video. Cuman mar depe masalah bukan itu torang masalahnya. Dia ada masalah deng ada torang pe teman satu le. Sapa bilang itu sapa? Maridok. Maksudnya kenapa? Maksudnya masalah apa kita? Nda, dorang dua. Sebenarnya baku tahu kok itu. Ido so ada ide sendiri, kita ada ide sendiri. Idealisme, no? Oh, jadi Ido ada konsep sendiri, ada konsep lagi ada. Sementara kita sementara di jalan da bawa oto tu. Mau jadi kan nyanda. Pante mana? Pante Pal. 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 Pante Pal di Kupang. Bayangkanlah jauhnya itu. Torang bolos. Kita pada saat itu pasti tinggal pa dong dua. Maksudnya begini. Itu Pal baru terkenal itu. Pal, ini Pal. Itu Pal bahkan masih free. Maksudnya dorang baku masalah itu so sampe di sana kah? Atau masih dari dalam perjalanan, so mulai ada, so mulai sesuatu, oh, bikin begini jo, ah, nanti lia jo di sana. So, ja ta-stop di nanti lia jo di sana, begitu. Mar setelah di sana, dorang nda bisa sepaham malah, dang. Iya, iya. Mode Sasuke ada dua. Waduh. Ada dua Uchiha. Ngana bayangkan di posisi itu. Bayangkan torang mesti bagaimana ini? Dua ini Sasuke. Ini sama deng Naruto deng Sasuke da bakalae dang to. Sasuke so mode depe tato, ini so mode Jinchuriki to. Jadi baku hantam. Ngoni cuma tu shinobi-shinobian. Cuma yang bawa oto. Kacamata tu orang tu, itu cuma kacamata hitam gitu. Kalau ngoni pele juga ancor le. Nah, jadi kita bikin sampe wong kata ini mau bikin video atau nyanda. Ah, sampe kalau nda salah di situ kita ada buang kata ulang, ta bilang, "Eh, inga, torang da bikin ini video for fun." Oke, oke. Iya, iya. Kalau memang so masalah begini, nda usah bikin video. Karena juga so terpancing berarti. Ah, karena kita bawa oto ada masalahnya. Jauh juga itu Pante. Pulang yang bawa. Iya, kita yang bawa, kita yang bawa, kita yang bawa. Karena kita bilang, "Dex, kita jo bawa." Soalnya kita so mo tabawa emosi, karena sampe di sana, bayangkan di tempat yang terindah, nanti dia kasih tu Pal bagaimana. Terus lah di apa, perlu dipresiskan sampe dari Dex itu. Iya. Jauh, jauh tu Pal itu pe indah bagaimana, dan tu cuma ada nikmati. Bahkan kita masih ada satu video itu yang Falcon cuma, Falcon cuma ada rekam begitu. Mix dan Jinchuriki itu ada anti mix masuk belum DP? Halo. Gambar dik jo di sini, weh. Sanji di Pulau Kamabaka. Mana? Di sini. Ini sor. Main rekam jo itu, Big. Halo, Big. Rekam jo, Big. Bikin video Instagram. Apa? Paus, Pak. Boleh, Pak. Supaya kan gaga. Wuhu. Woi, mau foto akang, awas itu. Iya, Kang. Lawa itu, Bre. Bro, punya pada dulu lelaki, dah dari jauh. Bro. Gambar dulu apa ini? Woi. Bro, woi. Badiri. Bro. Woi, dapat 1.000. Woi. Woi, tunggu, tunggu, woi, masih perawan kayak di sini gambar jadi. Bertelur. Iya, no. Rekam. Kita ada rekam. Ayo, tadi siapa, no? Miring. Siapa yang jadi lelaki? Lolok ini. Ya, udah aku damai. Torang da bahagia dan mar cuma sudah yang bikin, ah. Iya. Pulang. Eh, lu rasa-rasa ta mo lempar ka laut. Maksudnya kita da bawa kamari kan torang da bolos. Apa dang? Iya. Kita kasih colo di laut beli dua ini. Karena pada dasarnya torang batamang, jadi rupa hilang, no? Sama deng Sings bilang, ada begini, nah, orang bantu hilang. Itu ada kekuatan yang hilang. Teng, hilang. Oke, ngana klarifikasi, atau ada sudah? Oh, sudah, asisnya. Oh, ngana belum, kan? Baik. Tunggu, tunggu. Baik, baik. Kita itu depe negatif. Oh, masih ada. Kata pengantar part dua. Kata ini, intro betul. Lanjut. Cuman depe kreatif di situ sangat-sangat torang apresiasi. Betul. Karena sebagian memang torang se maso ide semua dan torang se maso ide, se maso ide. Mar torang nyanda bisa nilai tu dia pe sleepless night making itu video. Iya, betul, betul. Betul. Itu yang kerja bayangkan, keras, pekerja keras. Torang itu cuma tau terima, Big, so jadi tu video. Iya. Torang cuma, dia yang mau, "Duh, tu yang mana tu? Yang mana?" Nah, itu torang harus, itu memang depe orang hardworking itu memang tinggi. Sangat kuat. Ah, maksudnya mungkin karena ngana pe dunia dan ngana pe hardworking itu, tapi dunia itu nya termasuk hardworking, lantaran tapi dunia nya. Mar itu kan musti harus ngana apresiasi. Iya. Karena Iya. Iyalah, pasti lah. Itu hal yang berat dang. Karena depe hasil ada maksudnya. Iya. Tu nama Rolling Devil pada saat itu termasuk dari video-video Vines di Manado itu ada nama waktu itu. Betul, betul. Karena ya depe orang pe, ngana bilang teliti, depe dia lia sampe hal detail pun begitu dang, meskipun akhirnya boleh ja baku selek deng karakter lain, Iya, toh. Karena depe itu dang, maksudnya depe terlalu detail. Meskipun sebenarnya buat orang yang talent-talent asik, talent. Iya. Kadang-kadang cuma tahu ya baperan, no? Kecuali ada torang pe ide kan. Ngana? Tadi su dibahas Gilby dalam pertemanan. Kalau kita sih melihat dari sisi yang lain, nah, Gilby keunikan dan sebuah hal yang mungkin bisa diberikan apresiasi karena ndak semua orang boleh melakukan ini. Dan kalau kita pun mau pikir, ah, ndak mungkin kita mau lakukan. Ngana ndak mampu deh mau bikin. Maksudnya, mau bapikir. Kita su tahu arah ke mana ini. Mau lihat Semua lupa no kita. Semua lupa no kita. Iya, betul, betul, betul. Kita tahu arah ke mana, coba apa? Gilby pe kesetiaan dalam hubungan, maksudnya depe Oh, iya, betul. Oh, dia ndak jadi beban dang. Oh, ndak jadi. Kalau kita mau melihat dang, di samping, mungkin bisa dibilang Iya, maksudnya depe muka ada tuh, maksudnya begitu dang. Situ apa? Iya, maksudnya depe muka ada, dia maksudnya bisa disukai banyak perempuan, tapi dia memilih setia untuk satu perempuan. Iya, ada hal lain. Coba. Lanjut, lanjut. Bukan ke situ dia. Bukan ke situ. Gilby, for your information, Gilby tidak tahu membawa motor dan tidak tahu membawa mobil. Mobil, iya. Waktu dulu Gilby Sampai sekarang masih tetap lah. Nah, Enggak, maksudnya. Iya, maksudnya waktu dulu Gilby ada deng depe mantan, nang mantan di luar kota. Oke. Manado dan hampir Bitung. Iya. Hampir Bitung, nah. Lebih tepatnya? Lupa di mana. Kauditan, nah. Iya, kong? Di Kauditan. Dan berjarak mungkin hampir 1 jam kalau dengan kendaraan. Iya. Gilby mampu mengantar deng, maksudnya Gilby duduk di bus. Bayangkan, maksudnya itu pasti dia suka sekali itu. Iya. Jujur jo. Pasti ya karena toh, kalau ingat sekarang mungkin nanda, mar waktu itu ngana so ada tertutup dengan cinta. Kalau kita lihat itu maksudnya hal yang berat itu, nga pigi, nga antar, kong nga musti pulang. Yang ngana pake kendaraan sendiri dengan lelah. Maksudnya itu no, kalau kita yang bawa motor maksudnya masih ja lelah dang. Mar maksudnya tadi mau lagi. Cuma kalian, oh, Depe effort itu ya. Maksudnya depe effort tinggi sekali nih laki-laki satu ini. Kalau mungkin kita yang minta bawa kendaraan dang, masih berpikir dua kali. Iya, duh, malas sekali maksudnya mau pigi, mau balik ulang, Gilby lakukan. Iya, betul juga. Maksudnya itu no. Tidak neko-neko dengan hal yang dia suka begitu dang. Dengan sesuatu yang dia suka, dia akan kase tuang depe semua. Semua, nah, betul, betul. Di samping depe kreativitas ya, dong so bilang ya, itu no, sisi lain yang tadi ya. Ya, dan sekarang masih jomblo, mungkin ada yang di luar sana. Iya, ini mau menyasar. Iya, betulan. Iya. Mau menyasar. Ada yang di luar sana, mar yang masih dalam kota jo. Iya, sudah jadi luar kota. Depe apa sudah teruji, torang pernah lihat. Ya, di luar kota. Jangan kan air mandi di Jakarta dia pigi, cuma air mandi di itu. Salah satu air mandi Jakarta. Kita nih mau bahas kayak itu kekurangan kata. Kita bahas ya, bahas ya. Itu lu tak so tahu, tadi mau. Aku nah, itu buktinya bisa jadi beban itu kan. Buat bebannya. The point of mau tahu tadi kayak apa tadi kan? Antara ngana pikir itu kage itu suatu kekurangan tuh, itu makanya dia bilang itu hal positif yang jadi. Ya, enggak, orang udah bahas. Orang udah tahu, maksudnya, iya. Terus. Iya. Iya, orang minta apa? Kalau ngana pe effort sampai mau ke sana, iya, itu yang orang akui. Kita pikir nanti tahu tentu dari itu jadi beban itu kan. Karena kalau jadi pa torang pun nggak mungkin torang mau sampai berangkat beda kota. Kalau torang tuh nggak akan mau pigi begitu. Iya, berangkat beda kota itu kong cuman untuk mengejar seseorang. Minimal dang pigi ajak tamang begitu, karena solo player memang yang kasar. Tak akui makanya ngomong itu. Dan ini, kita ada chat pa ngana, kita bilang, "Bis, kalau ada apa-apa bilang." Sabar, potong. Keberanian waktu dulu Unsrat da kacau. Iya. Depe maitua di ekonomi. Ini riot memang baku lempar. Gilby, Gilby solo di tengah-tengah medan perang, Gilby solo untuk pi pa depe maitua. Gilby sudah tidak melihat depe medan, maksudnya ya itu no, itu depe maitua ada di sana, dia ingin pi ke sana. Oh, ngana lia dua kubu, ada Gilby di tengah. Tong dari, "Ih, weh, Gilby di sana." Bayangkan ndak ada, iyo, bayangkan ndak ada material yang kena. Nah, sekarang kan terus coba cerita antara torang deng torang. Mari, entah ini masih berapa menit bisa diambil. Sebenarnya kita mau bahas selain torang, begitu kan? Lebih baik itu video berikut gitu. Oh ya sudah. Oke. Jadi tadi torang so fair-fairan nih, torang bahas yang buruk-buruk, torang bahas yang bagus-bagus begitu dang. Jadi Kayaknya ini konten yang bagus kan? Iya, sebenarnya ini begini. Jadi mustinya ngoni-ngoni yang bauni, mungkin ada yang sama deng torang pe kasus ketika ngoni so batamang dekat, dia salah, mar ngoni berani tegur karena ngoni lebih mementingkan hubungan begitu dang. Jadi kalau ngoni jadi teman yang baik begitu, jadi kalau teman salah jangan baku iko salah. Togor pa dia, mau bakalai, mau apa, supaya ngoni tahu bahwa kita teman yang baik begitu. Ngana salah kita nyanda baku iko, kita malah tegur pa ngana begitu dang. Jadi dengan tadi depe poin-poin sebenarnya banyak. Jadi kalau ngoni saki hati, apalagi pa tamang dekat, maksudnya depe bisa ya, depe apa, kalau ngoni suka bilang saja begitu dang. Paling penting komunikasi sih. Komunikasi paling penting dengan Karena kedewasaan. Sejauh ini dari tong cerita kan ada yang satu berpikir begini, satu berpikir begini, kong baku tabrak tuh. Akhirnya nya jadi. Nggak dapat jalan tengah. For teman-teman yang torang cerita di sini, yang torang bahas tentang ngoni, siapapun itu Rolling Devil atau siapapun yang ada depe nama yang rasa batamang deng torang, ketika torang bahas itu, torang nyanda bermaksud untuk melukai pa ngoni begitu dang, membuat ngoni tersinggung atau apa, nyanda. Ini cuma nostalgia, nostalgia saja yang torang ceritakan ulang karena torang so tidak ada apa-apa di situ, torang so tidak baku marah, torang so tidak ini. Jadi semua untuk have fun saja begitu dang. Sendiri Itu kalau nggak setuju, dia datang sini, torang Iya. Kalau nggak setuju, datang kemari saja, nanti kenapa Torang bikin konten. Supaya ada konten berikut. Ada konten berikut. Ya, begini kan tong pe tujuan kok meretakan dan mempersatukan. Nah, meretakan ulang begitu. Jadi jangan cari teman yang sempurna sama yang bilang tadi. Bagaimana torang menyempurnakan tong pe batamang? Nah, betul. Itu paling bagus itu. Betul. Closing statement yang paling bagus itu. Terima kasih yang so bauni, jangan lupa like, comment, dan subscribe kalau ngoni suka. Torang Rolling Devil pamit undur diri. Bye. Weh, lama juga kan tuh. Sejam.